Amafika chisankho cha 2014 Dr. Joyce Banda analata sankha wachiwiri wina oti imene ayenga running mate pamene akhumboka chali analata loyera sombali yawo koma amapitirizabe kukhala vice president nkumagwirabe ntchito zaboma. So that's the beauty of democracy chitero kuti mutha kusiyana ideologies kenako ndiku kweni ndikufunanso kutsindika pankani yokuti kuno ku Malawi pachisankho amene amasankhidwa ndi munthu osakhala chipani yayi ndiye munthu uyo amakhala pa mpando umene wasankhidwawo mpaka na nthawi yokhala pa mpando itatha. Ndiyedzekeka imeneyo ndibweranso nthawi nake kuti titambasule bwinobwino koma ndikuwuzidwa kuti nzanga John makamaka Dickson Chivwati Gondwe ali kumene akunyamukira Dr. Michael Usi kapena munjira akuyenda afuna ayende nawo limodzi. Dickson ngati kundimva tango tifotokozera kuti muli pati ndipo zikuyenda bwanji. Tiri kuno ndithu ku area 12 komwe kumakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wandi Dr. Michael Usi ndipo iwowa ndi mtsogoleri wa chipani chija cha odya zake alibe mlandu. Akunyamuka kuno kulowera ku BICC kumene akakhala kupereka kalata zawo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kufotokozapo zokhudza chisankho cha 2025 pa 16 September. Nde kuliso ndipiti wa njinga za moto kuno kupatulapo galimoto zimene zikhale ndithu pa ndipiti umenewu pamene tukamba kuti iwowa ndi oyamba tsiku la lero kukapereka ndithu kalata zawo kumene ku Malawi Electoral Commission. Tikanganaso ndi mene zakhala zikukhalira dzulo kufikiranso lero lino. Nde kodi iwowa abwere ndi ndani ngati wachiwiri wawo kamba kuti anthu ambiri akumakhalanso ndi chidwi kwambiri makamaka pa wachiwiri kapena kuti running mate mchingerezi. Ndi tione kuti kodi leroli odya zake alibe mlandu mtsogoleri wake amene wa Michael Usi kuti abwere ndi ndani amene akhale akuyenda naye pa chisankho chimenechi cha 2025 pa 16 September. Tinaona dzulo kuti amene wandi Franklin Fumbo wa chipani cha NDP nawonso anakwanitsa ndithu kubwera ndi achiwiri awo amene wandi opportunity amene ndi munthu wamayi komanso tinaona akamuzu chiwambo akuabweza kuti ayi simunafikire zoyenerera koma iwo anasankha Chris Bulakwacha amene akuti maulendo pa ndege ndi zina kunachititsa kuti asapezeke dzulo pa mwambo umenewo. Kodi lero Usi ationetse ndani kapena kuti Usi alengeze dzina liti ngati wachiwiri wawo pa chisankho cha pa 16 September. Zina mwa izo zimene zikhalenso zikupatsa chidwi kwambiri anthu amene amatsatira nkhani za ndale komanso anthu amene ali ndi mwayi okaponya voti pa 16 September. Nde tikunena pano tikunyamuka ndithu kuchoka ku area 12 tikulowera ndithu ku BICC kumene kukhale kuchitikira mwambo umenewu. Nafotokoza kwambirira kuja kuti palinso ndithu anyamata Zodabwisa amene ali patsogolo pa galimoto zimenezi kenakonso tikuona pono galimoto zina zimene zili zachipani palinso ndithu galimoto zimene zanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri amene kapena ndi mtsogoleri amene wa chipani cha odya zake alibe mlandu. Apa tili pa mphambano pamene mbali nayi umalowera malo aja amatchedwa kuti kwa Kauma ndi pamene tsopano tikudutsa kulowera ndithu kumene ku BICC kumene kukhale ndithu mwambo umenewu. Ena ndithu kumalulutira ena kumayimba akuti boma ilo lililonse likumati ndi boma ilo ndimene zokhalira ndiye zomwe tisangalatsanso kapita kumeneko ku bungwe la MEC kumene akulandira zikalataku aliyense amene akupita kumeneko akumamulemekeza kuti ndi president kuti amene ya president tiyankhuleni chimodzimodzinso anthu ayeneka kuti aliyense ali chipani chake chotsatira komabe akhozanso kukhalanso ndi malingaliro osiyana ndi wena ndiye sungaletse ngati akuona ndi boma ndithu basi ayeneka kuti achemerere. Nkhani yaikulu ndi imeneyo yakuti amene wa Michael Usi amene ndi wachiwiri kwa president komanso ndi president wa chipani chimene cha odya zake alibe mlandu anyamuka tsopano ulendo wopita kumeneko ku BICC. Panali nkhawa kuti kodi apita kumeneku iwo ananena pamene amachititsa msonkhano kwa Msundwe kuti tikuchita zokambirana ndi wena koma ngati sipakhala zogwirika kwenikweni ine ndithu ndikupita kayimira kumeneko. Anamfunsa Franklin Tambalikada afunsa kuno kuti
kodi mukulimba mtima kuti mupita kumeneko akuti ndipo ndikapereka kalata zimenezi. Mbuyo muso adanena kuti kodi ndingakatenge ma nominations ku bungwe la MEC kuti ndingwanyamula nkukataya. Ndiye lero zikuoneka uno kuti akapereka ndithu ma nominations amenewa ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission MEC. Tione tsopano kuti kodi iwowa pa ulendo umenewu akuyenda ndi ndani, ayende ndi munthu wamayi kapena atengenso munthu wabambo kuti ayende naye ngati vice president wawo pa chisankho chimenechi. Zonsezo ndi pamene tikupita kumeneku ku PICC kumene bungwe la Malawi Electoral Commission MEC likulandira kalata kwa atsogoleri amene akupikisana pa chisankho chimenechi cha President Dickson. Kufotokozanso kuti kupatula a Michael Usi ena amene akhala akapereka kalata zawo kumeneku tsiku la lero ndi a Jordan Sauti komanso a David Mbewe ndi a Thoko Banda oima paokha. Amenewa a David Mbewe a LEFP amene opereka dzulo koma sadapezeke kamba kazifukwa zina, ndipo mwazina mafotokozapo kuti anapita kumaliro lero ali pa mndandanda opereka kalata zimenezi. Komanso a Jordan Sauti amenewa a chipani cha PCP nawonso akhala opereka kalata zawo 11 koloko. Koma oyamba ndi amene wawa a Michael Usi amene ndi a chipani cha Odya Zake alibe mlandu. Nde tikunena pano ndithu kulunjika ndithu pa malo amene timakhotera pa Japa Capitol Hill kumalowera ndithu ku PICC kumeneku kumachitikira mwambo umenewu opereka kalata ku bungwe la MEC. Nde tione kuti kodi lero amene wawa otsatira chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mlandu abwere ndi zotsatira zotani, amene abwere ndi machitidwe awo otani pa nkhani yokhudza mene mtsogoleri wawo ameneyo aperekere kalata zimenezi ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Nkhani yake ndiyakuti kodi ngati Odya Zake alibe mlandu ayenda okha pa chisankho chimenechi, komanso kuti kodi iwowa akudzika pa mlingo otani. Zonsezi timve makamaka akakwanitsanso kupereka kalata zimenezi chifukwa atsogoleri akumapatsidwa mwayi ndithu olankhula kapena kuti kuperekapo speech yawo zokhudza mmene akonzekerera komanso mwina kufotokozapo za mapulani yawo. Ndi ausa amenewa akalankhula zonsezi zimene ife pakadali pano sitingaperekere kuti zikhale motani, koma akakhale akufotokoza ndithu ngati Odya Zake alibe mlandu kuti kodi mapulani yawo ndi otani. Odya Zake sakhala ndi mlandu. Awatero kuti Odya Zake sakhala ndi mlandu monga amene akhala akuneneranso ndithu m'misonkhano imene akhala akuchititsa yaboma komanso ya iwo ngati achipani cha Odya Zake alibe mlandu. Koma kwakukulu chimene akumatsamira kwambiri Michael Usi chimene chinde chosabisa nchakuti akufuna kuti anthu amene ngovutikitsitsa akhale ndi cholowa dipo maka pa zochitika za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Amanena zakuti anthu ambiri inde akuvutika kunjako, koma ngati atsogoleri akuchitanji kuti athandize zimenezo. Akutero iwowa ndi gawo limodzi lofuna kuwathandiza. Adakambapo nkhani yakuti aonedwa iwowa akumagwira ntchito zakuti mwina munthu a common man akhoza kupanga. Nde amanena kuti ine ndimapanga zimene zifukwa ine ndili ndi anthu osauka pa ground. Ndiye enawo amene amakamba zina ndi zinawo ndi anthu olemera, koma ine ndi munthu osauka ndipo ndimalemekezanso osauka anzanga. Ndi chifukwa chake akhala kupereka ndithu zosiyanasiyana kwa anthu. Ndi chifukwa chake iwowa akutero kuti akumathandiza ndipo apitiriza kuthandiza. Zina mwa zimenezi amati zili mu mfundo zawo za chitukuko manifesto amene akufuna kuti akhazikitse. Komabe akutero kuti manifesto a Malawi akuwadziwa kale ndipo adzapitiriza kuchita zimenezi akadzavoteredwa. Adakambaponso zokhudza ndi mgwirizano ziyani manena zija kuti amakambirana akuti ndi wena. Ndiye soneza kuona kuti atitsimikizirenso kumeneku maka kapita kupereka kalata zawo kuti kodi achita zimenezi nanga ndi ziti zimene akhale akubweretsera dziko la Malawi pamene tukambatero kuna kuti akapereka tsopano kalata zawo. Dakota junction imene yopita ku PICC pa office za Capitol Hill ndikumene tikulowera. Tatsala ndithu milingo yochepa chabe kuti lifike kumene ku bungwe la Malawi Electoral Commission limene lili ku PICC kulandira kalata za adindo amene akuyimira pa chisankho chimenechi. Ndipo mmodzi mwa iwo ndi amenewa Michael Usi amene akapereka tsiku la lero mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mlandu. Nyimbo zake zimakhala zofanana chiyambire ndi ndondomeko imeneyi sikuti kodi atsogoleri amenewa kapena kuti otsatira zipani zimenezi amakhala kuti akupatsana mafairo ona pangolini
ndi nyimbo imenenso ikuoneka kuti ayi atenga malo kwambiri chiyambire ndondomeko imeneyi yopereka kalata ku bungwe limene la MEC. Nde lero pangolina amene akuoneka ndi ameneyo Michael Usi omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake alibe mlandu, amene posachedwa pa akhale ndithu akulowa mchipinda chija cha auditorium ku PICC kumeneko. Pakadali pano tikudutsa penipenipo pa Capitol Hill polowera ndithu ku ofesi za boma kuja timati ku Capitol Hill pamene tikudutsa ndithu kulunjika ku PICC kuti tichitire umboni kupereka kalata kwa mtsogoleri amene wa Odya Zake alibe mlandu. Anakambaponso kuti zina mwa mfundo zimene akufunitsitsa adakwaniritsa ndi kuthana ndi onse amene ali ogwira ntchito mboma amene amasokoneza mwadala chitukuko kapena kuti amasokoneza mwadala ntchito zosiyanasiyana zimene zikhoza kuthandiza dziko lino kuti litukuke. Kodi izi ndi zina zomwe atiuze akamapereka kalata zimenezi? Izi ndi zimenenso inu ndine kukena kuti tikhale pamenepo kutsatira Zodiac kuti timve zimene atitengera amenewa Michael Usi Odya Zake alibe mlandu. Masabata apitawo anali kuchigawo chakumpoto kumzuzu pakatoto anachititsa msonkhano, anakambaponso kuti iwowa akufunitsitsa ndithu alamulire dziko lino amene kukhala mtsogoleri wa dziko. Komanso dzanali anali kwa Msundwe kumenekonso anafotokozapo mfundo zingapo zimene akuona kuti zikhoza kuthandiza kuti dziko lino litukuke. Lero ndi limene akhala kutsimikiza kuti iwowa akuyima pa chisankho chimenechi, ndipo zonse zimatsimikizika akakhalanso kuti akuluakulu a Malawi Electoral Commission MEC aunika kalata zija kuti kodi kalata zimenezi zili mdongosolo lake. Akaziunikira muja ndi pamene amakhalanso ndi gawo lodzaunika kachiwiri kapena kuti kukhalanso ndi gawo lina lowunika kalata zimenezi kuti kodi kalata zikufikira mulingo wake weniweni. Zonse zimachitika makamakanso ngati gawo limodzi la ndondomeko ya chisankho. Nde akhalenso akuunikira makamaka kalata zimenezi kuti kodi zafikira mulingo wake. Dzulo tinaona kamusi chiwambo akuwauza kuti ayi pali zina ndi zina zimene zikuyenera kuti muunikire. Nde kufika ndithu kwa Michael Usi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Odya Zake alibe mlandu president pa nthawi imene ndipo iwo vice president wawo autenga tsopano pa nthawi imene Chilima adatisiya ya ndege, ndipo mtsogoleri wa dziko lino lakwera anawayikano tsopano Michael Usi kukhalano vice president wawo. Uku tsopano galimoto zikufika kusonyeza kuti vice president mtsogoleri Michael Usi akhale ndithu akufika posachedwapa. Mwina kubweretsapo nzanga tisanapereke chithunzithunzi uku poti ukuchoka komweko zikuti bwanji kumene kuti panotu pala polisi lero ambiri kusonyeza kuti pakubwerabe ndithu munthu amenenso ali ndi udindo wa dziko. Kumene kuzikuoneka bwanji tikungomva ngati kuti galimoto tsopano zambano kufika. Amene akubwera pano ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, so ndi munthu wamkulu ndithu, security apparatus ndiye ndi a DPP olo a PP olo ena sokodana ndi anthu ambiri ndani amene ndi anthu ambiri a UTM ya so sizingafanane koma ndi Odya Zake basi. Odya Zake alibe mlandu koma mwina akuidziwa bwino nkhani ndi awayana chungu tabwerani pano andawana chungu Michael Usi movement kenako kukhazikitsa chipani chomwe pakadali pano tikumati makaka ake kufanana ndi UTM zikuyenda bwanji? Afanana ndithu. Ndimafotokoza kanthawi kena mmawa uno mpulogalamu ina kunena kuti anthu ena kumaona ngati kuti mwina afuna kuonesa chipani cha UTM kuti munataya chisulo, ndiye ndifuna ndikuoneseni ndithu tapitani ndithu kumeneko tiyandikire
akalambula bwana galimoto imene dzina akamati sweeper imasesa koma mwaona angoniwa angonidwa zikhalabe banja zibonga anyamulabe koma akuti kumene kusamalowa chipinda chimene chazikhalabe zona ndicho apitilize waya ndimanena kuti ali pa nthawi ina amene amaganiza kunena kuti kodi taonani tingowafotokozera Malawi kuti gule osiyanasiyana ayamba ndachingoni kudusa kenaka tikuona ndi gule wamkulu MG2 galimoto imene ikwena kuti akwera ndawu gule wamkulu mwina kufuna kuonesa kuti atenga ndithu zikhalidwe zonse ndiye tione ngati pali magule ena pamenepa chabwino muchithunzimo kwa omwe mukuonera pakanema galimoto imeneyi MG2 kufika ndithu pamalo ano kusonyeza kuti ndithu mmene muziyembekezo ndichoti muli amaiko usi tisendere pafupi kuti tikaone kuti kodi iwowa abwera ndi ndani. Anthu ambiri Brian mwina amaona ngati ausi sayimira pakati apo panali ma MG2 ali bawuli afiki muli ausi ndo muli ausi ikuta kwambiri ati muli ausi wayana chikuchitika nchani ma MG2 ali bawili pa mtwa MG2 muli ausi ndoti ndimene chifukwa cha security chifukwa cha security anthu amaona ngati kuti mwina ausi sayimira anachadwa atukulipira nomination chifukwa nkhani imene timanena kuti iwowa atakhala kunena kuti opanda chipani komanso osaonesa chidwi ofuna kuyimira zimakhala ngati bargaining power yako relevance kakuchepa koma anthu aziona kuti koma uyu komanso uyu tukhala ngati ndi mavoti ndiye it's actually good for him kuti akhale kuti akuonesa kuti sakungodikirira running mate yayi komanso pa chinthuchi atha kuthamanga nacho okha mwina anthu kumadabwa kunjako kuti wakapereka zikalata zawo chonchi pakhale kuthekera kuti ena nkwatenganso ngati running mate mwina anthu ena kumaganiza kuti achakwera akufuna atatenga ngati running mate akapereka zikalata zawo chonchi akhale ndi mpata opatsidwanso mali ukapereka makalata amalola kuchita withdraw amalola timamvesera kuti as long as sikudusa deadline ya pa 30 July 4 p.m. yes ndiye atha ndithu kuchita withdraw kuti ne sindikuyimira sindikutero koma ndizotheka kuti atha sindikutero ife pano pa Times TV sindikutero koma tingonena kuti ndizotheka atha kutero Vice President afika pano it's more orderly today than masuku enawa yes more orderly there isn't much of the drama that we thought him with papa tikungoona ndithu kuti actually apolisi ukhanga amene achuluka security detail amagule ali kumbuyoku akubwera ndithu chakumbuyo koma iwo akulowa apo ndithu akukumana ndi akuluakulu kungonjezera la chipani sana tsendere chifupi kwenikweni ndipo mwe pali amaiko usi iwo ndi amene akulondolano otsatira chipani kuti mwina awapatse moyo tinene kuti Vice President achoka pamene amalandirira amaona dasi chayambika maziwa kuti abvina basi dasi yayambika zimavuta kufika pamalo osavina chifukwa pano pa magripe awonse amene tikumaona akapita pansika ndipo yamba paja ndimanena kuti afika ndithu kutsogolo pala chitetezo okhaokha iwo ndi amene achita kulondola chipani kwavina nawo ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi wairesi ya kanema ya Times. Dr. Michael Usi afika pano pa Bingu International Convention Center timanena za kafe za odale lerolo palibe zopondana andi zikhanga zaina I know very orderly andipota timuone achita kuchoka usogoloko nkubwera amagule onse okhangata nausa kuti mukhale uku masapota ali mkatimu ayi very orderly in that manner kafe munthu ndoti ndwa udindo ulendo uja munthu kakhoti wendo wa udindo akeso nkukhala kuti MG2 ndi udindo wakulu Brian pamakhabe ndithu achitetezo kuti akukutakuta akuchita kulondola ndithu masapota zawo tifika masapota tisana wayandikira iyayi kuliso komanso ndi apolisi amene ali kuno ku PICC kugwira ntchito masiku onsewa ndikuona tsopano kuti amaiko usi alowano tsopano ku chipinda chimene akapereke kalata zawo kunabwera Chief Elections Officer bungwe la MEC Andrew Mpesi awatenga amaiko usi atatsiriza kuvina kulowa nawo ngati kuti akapereke kalata zawo ndiye
pakhala pali kukambirana kapena anthu akhala akukambapo nkhani imeneyi yokuti vice president afuna ime nawo pa chisankho chimenechi zimenezi mwina zitautanthauza chani palibe mgwirizano okhwirika pakati pa iwowo mwina ndi mtsogoleri wa dziko lino ndi vice president koma akufuna kuti adani akufunanso kuti nawonso ayimire nawo zimenezi mwina zikumaperekako mafunso ukuziona bwanji zimenezi Christina mafunso akhoza makhala podi makamaka kumbali ya anthu mu dziko lino koma wina anafotokozapo zathu Peter Jegwa kunena kuti Michael Usi pambali pakuti ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino iwowanso ndi mtsogoleri wa chipani chimene chaodya zake alibe mlandu tikaona bwinobwino kuzungulira mbuyomu sizachilendo ndithu sizachilendo Michael Usi si membala wa chipani cha MCP Michael Usi ndi mtsogoleri wa chipani china kulowa kwawo kukhala vice president tikudziwa tonse mmene zinakhalira Michael Usi anakhala vice president kutsatira imfa ya Dr. Saulos Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino iwowo pokhala one of the cabinet ministers komanso one of the members then of the UTM president amayenera kusankha munthu woti alowe m'malo mwa Saulos Chilima amene anatisiya ndiye anasankha Michael Usi Michael Usi nthawi imeneyo anali ku chipani cha UTM sanali ku MCP ndiye kuti kwa ine ndikuona kuti sizodabwitsa kwenikweni chifukwa president chakwera ndi Michael Usi ndi anthu awiri oti zipani zawo ndi zosiyana kukhala vice president wa dziko sizikutanthauza kuti iwowa ndiye kuti akuyenera akhale chipani cha president ndiye tikuona pano kuti Michael Usi is trying to bring something different kunena kuti inenso ndi mtsogoleri wa chipani ndiye chipani changa chipikisanaso nawo pa chisankho chimene chikubwerachi president chakwera kukhalanso mtsogoleri wa chipani china nawonso akunena kuti chipani chathu chipikisanaso pa chisankho chikubwerachi ndiye sindikuona kudabwa kwina kulikonse mwina John Paul tibwererenso kumeneko pakuoneka kuti apa pali chitetezo chokhwima pali kusambana ndithu pamene pali kusambana pali chitetezo chokhwima anthu afuna alowe mwina anthu utha kufotokozapo zimene zikuchitika pano anthu atha kudabwa kuti phokosoli likuyenda pautali pano chimene chikuchitika Christina ndi chakuti timanena kuti Michael Usi analowa muno popanda anthu owatsatira anthu amene amawatsatira Michael Usi anawayika kunja kwa barrier imene ili kuno ku BICC koma tsopano Michael Usi atalowa anthu aja amene anali panja aja akufunanso atalowa nawo mu BICC auditorium ndiye chimene chikuchitika ndi chakuti pano pa chipatachi akamalowa anthu pakumayenera pakhale kusecha bwinobwino kufufuza bwinobwino kuti anthu